Aujourd'hui, vous nous recevez dans votre planque. Pourquoi avoir décidé de disparaître ainsi? Petite remise en contexte, vacances d'été, on m'emmène pas parce que visiblement je dérange, alors que je rentrais parfaitement dans cette valise, hein, j'ai vérifié plusieurs fois. À partir de là, on m'envoie une, comment vous dites, voisine. La meuf passe une fois tous les 3 jours, elle dit ni bonjour ni merde, et on lui a dit de s'occuper du chat et des plantes. Genre, j'ai la même valeur qu'un eucalyptus. Je suis pas susceptible, hein, mais ma vengeance sera terrible. Vous pouvez nous révéler des détails de cette vengeance en avant-première? Alors, je peux pas trop en parler pour le moment, mais comme on dit chez moi, quand l'humain est pas là, le chat pisse partout.